ជំរាបសួរបងប្អូននិងសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមមកធ្វើវីដេអូបន្តអំពីរបៀបនៃការចែកលេខចំនួនចម្រុះអញ្ចឹងដើម្បីចង់ដឹងថាតើការចែកលេខចំនួនចម្រុះជាមួយនឹងចំនួនចម្រុះគេចែករបៀបម៉េចធ្វើរបៀបណាសូមតាមដានជាមួយនឹងខ្ញុំបាទណាអញ្ចឹងជាដំបូងខ្ញុំសូមមកដាក់ប្រធានគឺ3/4ចែកនឹង4/3/5 1លេខទាំងអស់នេះគឺគេហៅថាជាលេខចំនួនចម្រុះមើលយ៉ាងម៉េចមិនដឹងថាជាចំនួនចម្រុះចំនួនចម្រុះដោយសារវាមានចំនួនគត់ផងមានប្រភេទផងអញ្ចឹងលេខណាគេហៅថាជាចំនួនគត់គឺលេខ3និងលេខ4ដែលនៅខាងមុខហ្នឹងគេហៅថាជាចំនួនគត់ចំណែកប្រភេទ2/4និង3/6នេះគឺជាលេខប្រភេទអញ្ចឹងសរុបចូលគ្នាមកវាមានគត់ផងវាមានចំនួនគត់ផងមានប្រភេទផងទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅថាជាចំនួនចម្រុះដើម្បីចែកចំនួនចម្រុះបាននោះជាដំបូងគឺយើងត្រូវតែបដូរចំនួនចម្រុះហ្នឹងឲ្យទៅជាប្រភេទបន្ទាប់ពីយើងបដូររួចអស់ហើយយើងត្រូវយកប្រភេទនៅពេលដែលយើងបដូរទៅជាប្រភេទរួចហើយយើងឃើញប្រភេទហើយយើងត្រូវយកប្រភេទទី1គុណចម្រាស់នឹងប្រភេទទី2បាទអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលយើងមើលទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងលេខរបស់យើងនេះលេខខាងក្រោមលេខ4និងលេខ6នេះគេហៅថាភាគបែងខាងក្រោមណាចំណែកលេខខាងលើលេខ2និងលេខ3នេះគេហៅថាភាគយកចំណែកលេខ3និងលេខ4នេះគេហៅថាជាចំនួនគត់បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវយកភាគបែងណាភាគបែងគុណជាមួយនឹងចំនួនគត់គុណនឹងចំនួនគត់គឺលេខ3ប្រភេទទី1ណាចំនួនចម្រុះទី1ណាអញ្ចឹងយើងយក3គុណយើងយក4គុណនឹង3បងប្អូនមើលសញ្ញាព្រួយនៅខ្ញុំគូសណាហើយនឹងមានសញ្ញាគុណតូចមួយណាហ្នឹងគឺខ្ញុំដាក់បង្ហាញបងប្អូនទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលបងប្អូនធ្វើបងប្អូនមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងបានទេណានេះគ្រាន់ជាការបង្ហាញរបស់ខ្ញុំទេបងប្អូនដាក់ចម្លើយតែម្ដងមកណា4គុណនឹង3ស្មើនឹង12បន្ទាប់មកយក12នេះបូកនឹង2ដែលជាភាគយក12បូកនឹង2ស្មើនឹង14ស្មើនឹង14អញ្ចឹងយើងដាក់សញ្ញាស្មើ14/4ចុះហេតុអីក៏4នេះមិនដូរទៅភាគបែងយើងរក្សាទុកនៅដដែលណាអញ្ចឹងនឹងទុកនៅដដែលបន្ទាប់យើងគុណដូរជាចំនួនចម្រុះទី1ដែរគឺយើងយកភាគបែងគុណនឹងចំនួនគត់ដែលជាលេខ4នេះ6 4ដង24 24យកទៅបូកនឹងភាគយកលេខ3នេះគឺ25 2អញ្ចឹងយើងដាក់មក27/5 1អញ្ចឹងលេខ6នេះគឺយើងរក្សាទុកនៅដដែលបន្ទាប់មកយើងដាក់សញ្ញាចែកក៏ប៉ុតត្រូវដាក់សញ្ញាចែកនេះមុនប៉ុន្តែខ្ញុំសរសេរលេខមុនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងដាក់សញ្ញាចែកនៅដដែលលេខទាំងអស់នេះ14/4និង27/6នេះគេហៅថាជាប្រភេទហើយយើងបំលែងពីចំនួនយើងបដូរពីចំនួនចម្រុះទៅជាប្រភេទយើងបដូរបានហើយឃើញទេយើងបដូរបានហើយអញ្ចឹងជំហានទី2ដែលខ្ញុំបានប្រាប់មិញហ្នឹងគឺយើងត្រូវយកប្រភេទទី1គុណចម្រាស់នឹងប្រភេទទី2អញ្ចឹងប្រភេទទី1 14/4ចំណែកប្រភេទទី2គឺ27/5 1អញ្ចឹងយើងគុណចម្រាស់យ៉ាងម៉េចគុណចម្រាស់នេះអាលេខ6នេះអាសូមបញ្ជាក់ថាអាប្រភេទទី1 14/4នេះគឺយើងຕົកនៅដដែលយើងចម្រាស់តែប្រភេទទី2ទេណាយើងស្ដាប់ឲ្យតាន់ថាគុណចម្រាស់នឹងប្រភេទទី2អញ្ចឹងលេខគុណចម្រាស់នឹងលេខ6ដែលជាភាគបែងនេះយើងទាញយកទៅដាក់នៅខាងលើវិញយើងយកលេខ6ភាគបែងនេះយកទៅដាក់នៅខាងលើវាคล้ายទៅជាភាគយកបន្ទាប់មក27ភាគយកនេះយើងឆ្លាស់វាមកក្រោមវាคล้ายទៅជាភាគបែងវិញអញ្ចឹងណាគុណចម្រាស់អញ្ចឹងដាក់សញ្ញាស្មើមក14/4សញ្ញាគុណនេះគឺយើងតាមរូបមន្តរបស់គេយកប្រភេទទី1គុណនឹងប្រភេទចម្រាស់នឹងប្រភេទទី2អញ្ចឹងយើងដាក់សញ្ញាគុណយើងដូរមកលេខ6នេះឡើងទៅលើគឺលេខ6បន្ទាប់មកលេខ27យើងដាក់មកក្រោមវិញអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងយកប្រភេទទី1គុណចម្រាស់រួចអស់ហើយនឹងប្រភេទទី2គឺយើងគុណលេខធម្មតាមានន័យថាភាគបែងគុណនឹងភាគបែងភាគយកគុណនឹងភាគយកគុណត្រង់ណាគឺយើងយក14គុណនឹង6
buồn nấy con nằm ở phây phạm pì chẳng đọc buồn con nâng bổng mối mà nắng bát sớp buồn chấm nay buồn đưa con một hình phở con nâng lịch buồn đi máu cứ mà nắng mà rồi phạm bầy nhé bạn chẳng chấm loài bỏ dưỡng cứ mà bát sớp buồn phía mà rồi phạm bầy chẳng xua thả lịch nâng dương bông lai anh viết tư tiết ọt lịch nâng cứ dương mình 300 bông lai anh tê dương cà na bông lai anh dương mình ai dốt bát sớp buồn đi từ cháy nâng mà rồi bạn sẽ bày bàn tê hơi vào phía này cứ chia cái hơi tha chi vào phía sốt hơi bảo vào phía mình sốt chăm mơ vì tàu ở tì pì ở làm hạt tì pì nhé mà chân dương 300 bồng lại thì cứ dương ở phơ phần nắng cứ ở đây thế nhé chân em xuống chụp hạt tì pì cứ làm môi bấy phía pì chay nâng bấy môi phía buồn chân làm hạt tì pì nick nhom mình sơ phần vô tế đôi xa thật nhom mình vô làm hạt tì mùi được hơi chẳng bong bong còn tầm bơ nhà nhung cùng mà nát riêng vô lịch pi đây chỉ phía bài nít côn chỉ mùi nâng chấm luôn cốt lịch tám mùi và mùi pi đó đọc pi vô tập bố nâng phía vô lịch bảy cứ sma nâng đọc tám sma nâng đọc tám phía lịch pi nít cứ dân để xa tục nơi đó đài bận tọp mốt riêng vô buồn đây chỉ phía bài nít côn chỉ mùi nâng chấm luôn cốt lịch bảy buồn bảy đó đó pi đập pi vô từ bốn nâng lì mùi đây chỉ phía vô ní cứ mà nâng đó bảy phía buồn lì bốn cư dân để xa tốt nơi đó đã chấn nhà cháy cư dân tốt nơi đó đá thôi bây giờ đồ chùm luôn chùm rõ tư chia bảo phía hỏi đập ram phía pi nâng đập bảy phía buồn ní cư chia bảo phía bảo phía tì mối nâng bảo phía tí pi chấn dân vô bảo phía tì mối côn chùm ra nâng bảo phía tí vì chân dân côn đôi dạ lòng hạt tìm mùi đài máu cư dân chlạc ná chlạc lịch buồn ní là ơn tử lờ bần tọp mốt lịch đọc bây ní chlạc một kào vì chân á chân dân đạt nhà sma nâng đọc pram phía pi nhà cháy đô tư chía nhà côn bần tọp mốt lịch buồn khăn kào cứ đọc bây chân lịch buồn đài chỉ phía bày ní việc lại tư chia lịch buồn phía dục vinh mà đòn ná, cứ đồ liền chẳng à hãy lên đọc bay phía bài nít ở phía dục nít cứ việc khai tư chỉ phía bài vinh chẳng á à, cậu bí dân côn chùm ra rùi ở hấu dân côn lê thòm ra màu dục phía bài côn nâng phía bài phía dục côn nâng phía dục màu ná cứ dục đọc trăm côn nâng buồn đọc trăm côn nâng buồn mà nâng hốt sập bần tốt mốt phía bài phí côn nâng đọc bay sma nâng một hai trăm mùi chân lấy bò dân cư sma nâng học sớp phía trăm ở phía một hai trăm mùi ba anh chân khiêm xua thả ta lấy bò dân tốt nơi bình nâng đôi chi chùm lợi lùm hạt tìm mùi đá rưu mùi cái dân bùm lây bà tò cứ lấy bò dân cư dân mà ai tốt bàn tê tốt chân bàn tê ná vì bố bà phía ní cư chi bà phía mấn sọt bà phía mấn sọt cư kháng lơ ní vì thông chiên kháng kào chân á ná chân dân bầm lấy ao tư chia chùm luôn chùm ro đại chia đôi chỉ bật thiên bảo kê chẳng ạ phần tay lấy hàng lên ấy cứ chia lùm hạt đá chùm lời bao dưới mình ai vô ba sáu bốn để cháy nhưng mà rồi cùng bay bàn tê chùm nấy lùm hạt tì pì ấy cứ dân tới tá bầm lấy chân bầm lấy đâu biết bầm lấy bằng phôn vô học sớp cháy nhưng một hay bầm mùi mau nhưng mình bằng hai vì cả cháy tê nữa chân học sớp cháy nhưng một hay bầm mùi smile nhưng pì chấm nay xem nó mà nâng trăm bầy bần tốt mốt xua ta thôi dạng mấy bậc hơn chẳng hời chân bọn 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 thử chân nam á cà nà ta vô thì chạy chẳng hời nè phò chạy được bì ní dương dốt một đắc tư chia chùm nguồn cột mê thá học sớp chạy một phê bằng mối mà nâng bì bần tốt mốt lê bằng bầy đai chi xem nó ní dương đắc tư khẳng lỡ đai chia phía dốt mê này thà xem nó ní đắc tư phía dốt chẳng á chân bằng bầy đắc nơi kháng lỡ bần tốt mốt tu chay một phây bằng mùi nít đặt nơi kháng kram bia nâng khai tư chí phía bàn thế nhé một phây bằng mùi cứ dân tục bởi dân anh dây tha tục nơi đá của bạn đấy đó bàn chân như này tha bông bông tư chân nam tha lịch bi phò cháy đặt tư chí chùm nôn cốt chùm này xùm nó đặt tư chí phía dốt chùm này lịch một phây bằng mùi tu chay nít vì khai tư chí phía bàn cứ một phây bằng mùi chân á bàn chân lùm hát tí pí bà mùi bay phía pí cháy nâng bay mùi phía bốn chúng lối mà nâng phí phạm bấy phía mà phê phạm mùi bà chân
video bọc nhóm cứ miên tập phần năng ấy hay ở bên sân giữa bóng phôn miên chứng máu lại comment xua bàn bàn chẳng xô mà con xô chừng điệp liền.